Республикӑра спорт туризмӗ ҫулсерен аталанса пырать. Чӑваш Енре ку спорт тӗсӗпе ӗҫлекен ятарлӑ федераци пур. Унӑн уйрӑмӗсем районсенче те уҫӑлнӑ, пурӗ 20 яхӑн. Унӑн ӗҫне хутшӑнакансем виҫҫӗмӗш ҫул тӗрлӗ проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Вӑл пулӑшнипе «Эпӗ спорт туризмне суйлатӑп 2.0» проекта пурнӑҫлаҫҫӗ. Похода кайса кӑвайт умне ларса хуранпа апат пӗҫерни, тӗрлӗ юрӑ шӑрантарни, палаткӑра пӗрле выртса ҫывӑрни асра юлмалли самантсем. Сывлӑх енчен хавшанисем те ыттисем пекех ҫул ҫӳреве тухма ӗмӗтленеҫҫӗ. Мы его поджигаем, и у нас получается гигантское пламя, которое может за 2 минуты вскипятить вот такой вот котел. Это быстрее, чем чайник у вас кипятит дома на плите. Туризм спорчӗн фестивалӗ кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче иртет. Унта шӑпах ҫак ӑсталӑх класӗсене ҫӳренӗ яш-кӗрӗм хутшӑнма пултарать. Цепляем на веревку и просто толкаем вперед. Пырӑманчӗ мастер-класс иртрӗ. И вот пире паллаштарчӗҫ чи малтанах туристсен мӗнӗсемпе каска, вара унтан Канадӑн ҫаклатмаллипе. Кайран вара пирӗн патне илсе карӗҫ. Канадӑпа утма вӗрентрӗҫ, мӗнле тытмалла, чтобы ӳкес мар тесе мӗнле ҫаклатмалла. И самое главное, унта похода каясӑн мӗн-мӗн тумаллине вӗрентрӗҫ. Чи кирли ӗнтӗ унта походра палатка, кайран апат-ҫимӗҫ. Пирӗн патра мастер-класс иртрӗ. Туризмпа кӑсӑкланакансен йышӗ тата ӳссе пырасса шанаҫҫӗ ӑсталӑх класне йӗркелекенсем. Халь вӗренни кулленхи пурнӑҫра кирлӗ пуласси иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Стефанов.